Kelalong shisha kebe isyong kun syong blay haduk kata-kata, ha keba kiriunget kebalang Katolik kibane ki parish beper jong kejelaniam nongstan, kelaya tuit diki hajar ngut. Ha kesngi penkentang lingdok so blay yau dikon Dominic Mertong, ya kebala pelong ha Mother of Compassion Mauklam Parish. Ya katai kejing penkentang lingdok so blay, la pelong Hamadan School Don Bosco Mauklam. Bat lasdang ya kejing le niam de kejing ya procession bat udikon Dominic Mertong ula puli ya ke gospel. Hadin kata uling dok saat jong ke jalan yam nong stan umus Reverend Wilbert Marwen ula ay ke seneng ke krau bat ula paria ke ketin ublay bat ula penkentang ling dok ya udikon Dominic. Uling dok saat ula batai sani bat syai kedar ya kejing mut bat jeng koridor kejing long ling dok. Uling dok Katolik ne upadar ude ubri ubala syajit haublay. Ubala puli lasya hikai bat ubala penkentang da bishop jong ke jalan yam. Udai ubala thong do bishop ban syakri ka balang bat ya kenhun balang jong ublay. Uling do udai ukpamen sim ubaya lami ki briu show ublay bat uba em kat kum ke jing hikai ujisu bat ka balang Katolik. Kini kilong kat tu kat ni ki kamram bat ki deiti jong uling do. Ningkong e udai ban long ubriu uba em sngi ha ki jing duai. Udai ban ya lami ki briu syajan jong ublay da ka basami ki sakramen kamdam e udai unong kenya ban penmentai ka mas bakhot. Kabor bala ay bat hukum daw jisu ban sami kajing ba mensim ka Eucharist bakot ha ki riunget ha kajing yat lenti jengki ha kajing em hang ni hasla perthai. Uling do saat ula batai syai ba amdan menu bala ban penlong ni ban kenyai ka mas bakot klem da sya penkentang hauling do saat unong yok benta ha kajing long apostle jong Jesu Christ. Hadin kesneng ke krau, ke ying kesem, ling baki kemi ki kpa, uling do thamai ki lepen pong ya ke khor ke kriam le niam, syuaban kiu syeduan bekentang. Uling do saat ula penslet da ke umpenyang bala kerku, bat ula bo ila kikti ha ke klik jong uling do bethamai. Ula pen kam tiru ikitiar bekentang ke kuri bat ukupu klem tiat ki ban lej ha ke kenya ke kriam. Uling do thamai ha ketika sengi ula pediang ye kejing terwa kat bai kejing le niam ban kediak kupu ban kenyai ka mas bekot la pendap da uling do saat Wilbert Marwen ringkat kejing snok ketilang da bon ngot kiling do sok blay. Uei uling do Katolik le kepada uei ubriu di trong e ubriu ubala syajit lau blay uei ubriu ubala pule lasya hikai bat uba lakukan kentang ordination da bishop jong kejelanian udai ubala kun da bishop ban syakri ya kabalang bat ya kekenpun balang jong blay ulendo udai upaman sien uba dalam jadi beriu syauble baru baim katum kajing hikai jong ujisu bat kabalang Katolik. Kato kani hikam jong ulendo Katolik. Bani kongwe ulendo Katolik udai unong duai banyalam jadi beriu hakaban syakri yang beri. Udai unong kenya jong kamas berkur. Balimba nani kajingpan kentang yu udon balik kapor ban penong dia kajingkenya jong kamas berkur. Bansam ya kayu keris berkur habi pat jong blay. Nama kondom ubala ban penlong balik bantinya ya kini kajingkenya jong kayu keris kamas berkur klem kajingkan kentang lendok. Nak terdaw ini lendok ulong utang kubani konge banten benta ya kini kajingkenya kabau jisu lakunya halul kangkari na kabenta jongi bat ulendo udai uta unong sam ya kini kajingmaya ha kajingkim jongi ikun jonglay hatani kapati. Aku ko blay berempat tam, ko blay na kong trupet. May walong na kulong
terpulai jong keburam bak terkan long beriuman beriu. Meu balong nong sambenta, kadunong tek terhai jadi jengayai barokar. Nami nauba kapertai mariang kami. Nami nauba kieke baru kine batiskem. Nami uba bu batung kaki kerdan boter ya kinangi nong yarak bakepang cong kun cong eu Yesus daga bor bakke kia rumusing bokoi nang ba endot penong kur londo yau pa jome na du kajutang balim alami ikan balaseng balabu daga nyam kerkom jong kajingken jablay Nagpat yakipat ringet baro baduai hala kemensia na kebenta ini berasal sih. Oh, kelas kem bat nakoy. Oh, great titan lah. Balasang ya kini kakam kalau hati pun pendek janai. Why how blame power and bottom. Om tek kenai di cengai ni, tapi jingkat tu cunggu, kalau uneu syakri cunggu, tiba lasa ciet, na kebentar kakam lendo soblay. Balasyak kentang, ukup dakaboa, jom kaburang terus. Agan ni ko ikmikik pa jom balasyak kentang. Pinpensat yakiki jombu, kajing konkret, suar uling dosa, pinpenslet yakiki jombu, dako kadak. Kabapan i bangidot kam berabo ya kajingnya kerja Terwa paru blay, ya kebapi terwa hau blay prai tenrak, datar kat pada seluruh hai ya kebapi lek, dan ya dek dor ya lagi, bahkan yang kalpam kebapi pendak, bahkan ya dek dur ya lagi cincin, ha kecimaya tadi now Chris. Hei ko henman ku para tungin yak men ngiriarisa tungin yak thap tilang baro lindo soblay dominate merthong Kerbau lindo sa tuntiang merdoyo lindo soblay dokumai berugit kokit yang nyu rengkat lindo baro kibedan Yauba, pa, lapan selek kau mesin bakut, baca kabor, unri, banu sumar yaki, bapin bukan kuat penkentang, yaki pat Kristan, bapin terwa ya kecil kinya outplay. Kajing pen kamti ya uktu bat kawan agani kapor uling dosa unsa pen kamti au balasya pen kentang ya uktu bat kawan kajing pen kamti ya kini baro a kadai kajing ai bor ju uling dosa ban kinya ya ke Eucharist kumbau Christ ul ai bor ya ki apostle akamir thawai bakhatu Topyang ya kecil terwa paru blay, ya kebapi terwa hau blay prai tenrak, datar kat pada seluruh hai ya kebapi lek, dan ya dek dor ya lagi, bahkan yang kalpam kebapi pendak, bahkan ya dek dur ya lagi cincin, ha kecimaya tadi now Chris. Hei ko henman ku para tungin yak men ngiriarisa tungin yak thap tilang baro
Lindo soblay dominate mertong. Jagbaw lindo sa tuntiang magdolo lindo soblay batumay. Bakugit bakit yang yun. Nengkat lindo bago kibedon. Nakani pribaro, nama kani kalau kamet jonga, ya kaban IT na kabanda jongki. Ha kecul kerukam indala ya bam ulasin ya kekuri terkerayu yang gede ulai ya kala kesendan yang toshim batodi nakane ibaro nama kane kalong kekuri jong kesnam jonga jonga jutan berkemai berpan cukup ya kaban penwi na kabanda jongki na kabanda kibapun na kabanda kecil maaf ya kipok boleh ya kane panten mau jangan. Ha kajingeseng no pai sngi uling dok beningkong bat bathamai na ka parish mother of compassion mauklam ula penyat ya kajing mani sacrament bat ula ai kajing kren bat jingkerku ha ki pat jong blei ha ka por no pai sngi. Ha kini ka sngi penkentang lingdo la don langru Reverend Padar Ansem Nonglang Vicar General, Reverend Padar Juby Matthew OFM CAP Councillor, Reverend Padar Nicholas Mayong Parish Priest, kiway pat ki Padar ki Sestar ki Brodar bat ki Hajar ki pat riunget ki Balawan Bansaki da ka jing Shitham bat ka jing Shok Mensim ya kini ka jing le niam bekentang na ki Parish jong ka jalan yam Nongstan. Kesan yang kian semua play tak kacang ni, ni seperti saya, agak siang begini. Kumlo ni dia bangun. Kita semua dia play, ni kita pelat dia play. Pek dia play, ubah dia berjuang. Kita tak pernah semua, bat orang pai bat syau jisu. Kita jangan, jadi kita kena ikut, kita dia berjuang, kita kena syau jisu. Agak siang begini, komen kepala. Shibun ba iyo kujung na ublay. Shibun ba kini ay ba wete rawai horji. Wat lang ng top. Iwa duna. Andrei Jisu suklet ini. Ukun mawangi barabar. Bat dino ini margay. Andrei bunsin mangi. Di mangi ba ino ayo. Di mangi baradet. Ugamay ko para. Mungkuit anak sa suwe biyo ng Samaria. Abang yo jingkot. Tulang dan jam mat ujisu, bat penyerok yang ujisu. Komen ukara, aga jingi uji, bunsin, abang ipang istom, ni kenal ublay,
ba untuk koi pengkian ini. Abang isian di sini aja, ikan mau berpai sebagai, andai endang lagi apa sih buat bensin ikat lagi. Tuhan kupara, apa yang korlen kubang etep, kerja kor bangun jan seoblay, kerja kor berpusan ya kan syah setong jisu, kerja kor bangun jan seoblay lembag dua ini. Adil aku korlen Tuhan kupara. Tumi nomong tung tag langut itulah kerja yang jumpai. Itulah kerja yang justru seoblay ubah ini, ubah maaf kita kelajungi, ubah ketujuh ini. Henry, in long berabor, iba Yesu umuta umang Samaria, uba juga Yesu berabor utusu, endau dia jemput. Ni dua itu mereka para, pan ejingi ei tau Yesu, ba unyate ejingi ei korji. In long berabor ikut Kristen, iba jangai, ikut Kristen, iba tak berabor, naga Yesu, iba tak berabor Yesu, yang oblay abad ini. Dan ba, in long sisa. Ikut Kristen ibalong tinubut basisya jong Yesus. Ublay ulo ini iwi ini roh Yesus Kristus. May we berpesensyar julom la julom. Habala dablut kijing le niam baro uling dot thamai ulaot yu ki kum kadak kijing songu yo blay bat kijing kemen ha ke kenhun balang Catholic baro kawai. Kung sa kajang jayon dia, ang kaporyo bali ang rema na kasipat kabakuturang ke kasong kabarit kajayon dia kabarit usuntiu baheb kamrem dor usuntiu takti selukai ka ke kublai siben kublai dak pian rei dak jin takti ngai kublai i Takti
Tati, Halo Deban, Tati. Mungkin pada ini bagi pagi ini tangan lo tidak persenang bermain ifada rin ayo kini hidup kerja semua. May batay para tumay. Panhadin kani ladadan mano ban kwa pamawan no. Ladamdan subhanik ay kasi ay jupi ha jaka bai pada risyong. Labu kasatri hantai subhanik ay